Mir schleefen aus dem ale Joer en Dossier mat eriwwer, Här Gibéryen, deen awer och déi nächst Méint nach vill vu sech wäert schwätze leeën, de Bommeleeër. Zënter datt de Robert Biever mat neien Erkenntnisser un d'Ëffentlechkeet gaangen ass, zwee Polizisten inculpéiert gi sinn, hunn och d'politesch Parteien sech erëm an deen Dossier agemëscht an hunn sech doduercher vum Affekot vun deenen zwee inculpéierte Polizisten de Reproche misse maache loossen, eng Violatioun vum Secret de l'instruction. Ass dat Ärer Meenung esou? Hat d'Politik oder huet d'Politik sech aus dem Dossier Bommeleeër komplett erauszehalen? Ech mengen, den Affekot, de Maître Vogel, deen déi Ausso do gemeet huet, hien ass bekannt fir seng Aussoen, déi hie regelméisseg mécht. Ech mengen, dat ass säin Job an hie verdéngt säi Geld domat an dat stéiert eis net, wann hien déi Aussoe mécht. A mir bekëmmeren eis och net ëm seng Aussoen. An ech géif mengen, och ëmgedréint soll hie sech net ëm dat bekëmmeren, wat de mir maachen. Mir wëssen als Politiker, wat mir ze maachen hunn. D'Politik huet sech hei wierklech net an de Secret vun der Instruktioun agemëscht. An ech mengen och an der Kommissiounssëtzung, ech war derbäi, huet de Procureur selwer direkt am Ufank gesot, ech soen Iech näischt, wat géif géint déi Prinzipie verstoussen. Dat heescht, dat wat do gesot ginn ass, ass net dat, wat den Här Vogel elo wëllt der Politik do ënnerstellen. Mee et ass eis Roll, als Politiker a virun allem als Chamber, eng Chamber ass do fir ze kucken, datt dee Stat hei fonctionnéiert, d'Chamber ass d'Kontrollorgan vis-à-vis vun enger Regierung, an da muss et eis dach awer erlaabt sinn, do nozefroen, nozehaken. Wa mer et net géife maachen, da misste mer eis de Virworf gefale loossen, wat si wier da lo mat am gaangen do eppes ënnert den Teppich ze kieren oder eppes wat elo schonn 20 Joer kee Mënsch derduerch gesäit. An ech mengen. Also hutt Der dann dat Gefill, wéi wann eppes ënnert den Teppich gekiert ginn ass, respektiv wéi wann et weider soll ënnert den Teppich gekiert ginn? Jo, zu 100 Prozent. Ech mengen zu 100 Prozent. Also et, well eppes 20 Joer net erauskënnt a mer kréie elo awer gesot, datt dat souguer aus der Polizei eraus entstanen ass, da si jo am Fong déi Leit, déi et d'Enquête hätte misste féieren oder souguer geféiert hunn, a vläicht souguer déi Leit waren et, déi d'Enquête gefouert hunn, déi selwer vläicht Bommeleeër waren oder ganz no derbäi waren. Also déi hu jo emol doudsécher verstanen iwwer 20 Joer alles ënner den Teppich ze kieren. An dat war jo och de grousse Problem, mat deem den Untersuchungsriichter befaasst war, deen am Fong muss eng Polizei hunn, fir fir sech ze enquêtéieren, an déi Polizei muss géint sech selwer enquêtéieren. An duerfir ass näischt erauskomm. Also ass doudsécher vun där Säit iwwer 20 Joer elo alles ënner den Teppich gekiert ginn. An wann dat Ganzt eng Kéier bis richteg eraus ass, Da sinn ech iwwerzeegt, datt datt dat eng Story ass, wou ee kinnt e James Bond Film dermat dréinen, well et war nach keng besser dann do, wéi well déi heite mol bis ganz developpéiert ass. An et ass eis Roll, et ass eis Roll als Politik, fir derhannert ze bleiwen a virun allem vis-à-vis vun enger Regierung. D'Parlament ass do fir eng Regierung ze kontrolléieren. An hei steet d'Regierung net allze propper. Mir hunn éischtens. Ouni elo an d'Detailer wëllen ze goen, ech mengen ëm déi Geschicht Pierre Reuland, respektiv d'Manéier wéi de Justizminister Frieden, do si mer scho laang a breet drop agaangen, respektiv d'Positioune vun der adr kënnt Der noliesen op www.adr.lu. Meng Fro awer um Enn vun där Chaîne vun Kritiken, déi scho gemaach gi sinn vun der adr aus, ass, Ass hei net de Staatsminister gefuerdert? Et ass jo esou villes am Land gëtt jo, de Staatsminister bekëmmert sech jo ëm alles, en bekëmmert sech ëm d'Educatioun. Misst dat hei dann och net Chefsaach sinn, de Staatsminister Tacheles schwätzen, wéi de Maître Vogel zum Beispill sot? Jo, ech mengen, éischtens ass et Chefsaach. Et geet net duer, datt de Jean-Claude Juncker seet, hie wier deen Éischten am Land, dee gären hätt, datt dat soll glaskloer opgekläert ginn. Ech géif soen, hien ass den éischten am Land, deen d'Méiglechkeet huet, alles ze wëssen. Hien ass Chef vum Service de renseignement. An de Service de renseignement huet zum Beispill Violatioune gemeet op Uerder vun der Polizei virun enger Rei vu Joren. Also muss hien als Chef vum Service de renseignement dat gewosst hunn. Hie muss dat gewosst hunn, well ech ginn dervun aus, datt hien alles weess, wat de Service de renseignement mécht. Wann en dat net wisst, da wier et jo duebel schlëmm, well mir stellen engersäits fest hei am Land, datt mer eis Polizei net méi ënner Kontroll hunn. Dat musse mer festgestallt hunn, datt déi konnten iwwer 20 Joer eppes opbauen, verstoppen. Ech mengen elo net d'ganz Polizei, et sinn jo nëmme e puer Leit an der Polizei, déi dat gemeet hunn, mä bis an d'Spëtzt, déi dat verstoppt hunn. An da stelle mer, wa mer elo nach géife feststellen, datt de Service de renseignement Saache gemeet huet an de Staatsminister hätt et net gewosst, dann hätt mer deen och net ënner Kontroll. An dat géif awer ons fuerchtbar ze bedenke ginn. Mee ech weess awer, datt de Staatsminister alles weess, wat de Service de renseignement gemeet huet a wéi viru puer Joer eng Perquisitioun beim Service de renseignement gemeet ginn ass vun dem Untersuchungsriichter, spéitstens do, wann en et net gewosst hätt, spéitstens do hätt de Staatsminister jo misste beim Service de renseignement nofroen, firwat ass elo eng Perquisitioun do gemeet ginn a wat hu se geholl. Also en däerf net maachen, de Jean-Claude Juncker, wéi wann en näischt wiisst. Hien ass am beschte positionéiert. Fir am meeschten ze wëssen. Ass am beschte positionéiert fir am meeschten ze wëssen, huet awer grad dee Mann de fënneften Dezember an de Kameraen, virun de Kamerae vun rtl gemengt, am Zesummenhang mat der Affär Bommeleeër, hei am Land gëtt net méi richteg getickt, wuertwiertlech Zitat. Also ech perséinlech hu mer dee Moment gesot, okay, dee Mann dee seet elo, ech hätt se net méi all. Wéi hutt Dir déi staatsministerlech Ausso vum net méi richteg ticken interpretéiert? Et muss ee wëssen, datt de Jean-Claude Juncker déi Deeg virdrun vill am Ausland war. An ech mengen, hien huet am Fong net méi gemierkt, wat hei an där Zäit alles hei zu Lëtzebuerg getickt huet. Well hei ass de Leit am Land, an ech géif soen deem Leschten am Land, sinn d'Aen opgaangen an deene leschte Wochen, wat hei zu Lëtzebuerg alles méiglech ass. Dat ass e ganz, ganz trauregt Kapitel an eiser Geschicht. A wenn dat doten zum Schluss sech esou als wouer erausstellt, wéi elo ze fäerten ass, da géif ech soen, da muss ee sech e puer grondsätzlech Froen iwwert de Prinzip, wéi eise Rechtsstaat fonctionnéiert, stellen. An da fannen ech et méi wéi déplacéiert, well Leit hei am Land, an dat doten huet d'Leit wierklech hei am Land beréiert, an dofir ass den Interesse vun de Leit och esou grouss, da fannen ech et wierklech déplacéiert, wann de Staatsminister seet, tickt et nach hei richteg am Land. Et huet elo 20 Joer net richteg getickt. An et géif elo héich Zäit ginn, datt et beim Staatsminister géif richteg ticken an datt dann déi Saach do mol géif opgekläert ginn. An ech wëll nach eng Kéier soen, Wann een eppes weess, dann ass et hien. Gast Gibéryen, ech soen Iech dann villmools Merci. Ech soen och Iech dobausse villmools Merci an ech géif awer nach gären bieden, fir unzestoussen op dat neit Joer. An Iech alles Guddes wënschen. A mir sinn iwwerzeegt, Gast Gibéryen, datt Dir dobausse richteg déckt. Villmools Merci. Prost, Nigel.